Hello, my people. How una dey? I greet the house. Hope say una dey fine. Una do well, so una take dey help me, take dey share, comment, like. God go bless una. I appreciate una. Una do well. Una do well, my people. My people, I don carry another one come. Many of una don still see this video, but I just wan carry am come. I know say if I see something like that, I would like to bring am out. My brothers and sisters, dem say that our country go better. E go better, make we wait. E go better, make we no worry. Everything go dey okay. When? Which time? Eh? Which time? The time wey our mother dey grow come out, dey grow come, dem say e go better. Eh? The time wey our grandmother, grand-grandmother, dem say e go better. Our time now, dem say e go better. When e go take better, my people? When? Many things wey we dey see for that our country, eh? Dem dey use life take dey tire person o. Dem go use life take tire person. This video, na person, this video wey una dey watch, so I go put the full one. The man, dem say dem go collect him money for bank o. No be say he wan go borrow, na him own money o. He wan go withdraw money. No be the first time wey he take dey go. No be this one wey this thing happen. So no be the first time. Him own money, dem no allow am to withdraw money. No be say the man wan withdraw the money take go do anything o, because he no well. He wan use am go treat himself o. Dem no allow am. So with that stress and everything now, with person wey no, na person wey no dey okay now, the man give up for inside car. He give up for inside car. Dem lock door. Dem no even care. Ha! That our country, na wa. We go say Buhari. We know say Buhari still join. But dem lock door. Dem lock the door, eh? And dem know say the man don give up for inside taxi wey carry am come. Dem no gree open. Dem no give am the money. That one don give up for them. Eh? He don bear RIP. He dey for inside car. See, he see him daughter, na him daughter dey shout for there so. Abi na him wife, I no come know. Dey shout for there. Dem no open door, dem dey inside. Which time the country go take good? Which time e go take better? Your own money. Eh? Because I believe say the money wey dem wan go withdraw, because you know say if you get your card now, you withdraw for machine. Make the money pass that one, because when you go hospital now, because if you go hospital, if you no bring money come, dem no even look your eye sef. Don't let us say you wan even carry person come down for inside car. You wan go withdraw him money, make e for go treat himself. See wetin happen. And our country, ah no, my people, I no want make I talk too much because I dey vex if I dey see something like this dey happen. Your own money, dem no allow you to withdraw your own money. Then dem keep am. If you wan carry go, dem welcome you well well. But if you say you wan go collect your money, e go come be problem for their head. I'll put the full video. Make una watch am, my people. Una do well, so una take dey share, like, comment. Una God bless. Na the father na, na the father. This Access, this FCMB, my one brand. FCMB, my one brand. FCMB, my one. FCMB, my one. Ada just died. FCMB, my one. Just died. FCMB, that's because the bank refused him access to his money. Yes, FCMB, my one. And up till now, they refuse opening this bank. Yes, they have refused to open the bank. Up till now, the man is dead. The man is dead outside. The man came here on Friday. The man came on Friday. Friday, begging them to give money so they can go and treat him. For his money, for him to receive treatment. The man just died here in front of the bank. He's in the taxi. Na so e be. E go reach everybody. Na so the country be. Why? Why being wicked? Why? Why you people wicked? Why? Look at them there. Allow me, let me talk to you. I must She just lost her husband. Don't go there. Don't go. She just lost her husband in front of the bank. If you want to leave, you leave. But if you don't want to leave, stay there. If they do nonsense, I'll sue the bank. If they do nonsense, I'll sue this bank. FCMB signpost, look at it there. Put it up there. There you want it there. Look at it. This FCMB at Education. Let me tell you what happened. What's the problem? My brother came on Friday. He met there. Enter inside there. On Friday. He saw that he's sick, very, very down. his account. In order to take him to the clinic, they refuse, they ask him to come with him. He dey with him. Since morning, make dem come and see him. So that they will take him to, they refuse. Now the man is dead. He died in the taxi outside. Enter inside, they don close am. Enter inside, enter inside, enter inside, they don close am. Enter inside. Enter inside. Oh, Jesus. It's very Sorry, eh? Sorry. This boy has been hurt since morning. Sorry. Sorry. Since morning. It's very ugly. Very bad. FCMB. With much money when they carry the Man just died in the taxi. That's the taxi. Yes, the man died. They refused him access to his money. With much money. With much money. Madam, we say, well, you 50,000 naira, you maybe, as far as they know say the man money dey there. Chai. How will they do it? How will this little boy do it? Just to come out, capture the man fingerprint and give the man his money. Let the man go. Very simple thing. Oh, this is really painful. Oh, sorry, stand up, sorry. All of you involved, you don't do See them inside the bag. Look at them, look at them. See them. We are videoing them. Look at them inside the bag. Look at them, they are there. All of you, you remain there. You can't come out. It's obvious you can't come out. You are wicked. You are wicked. You are wicked. Wait, come out, make this thing, make it. Let them come out. Let them stay there. Let them stay there. Let them be there. Let them come and eat him. Come and eat. They go eat that dead body. Shebi you want dead body? Come and carry dead body. Who will eat dead body? Come and carry dead body. Come and carry dead body. If you know protocols, if you have value for life, you won't have done what you did. People don't have value for life. Yes. No value. He's dead. They didn't give him friend. Look at this. It's on Friday he came. They didn't give him his money. Now, since he didn't get his money, they refused him access to his money. Is that fair? No value. They don't even have value for human life. Oh. The people don do well. Look at me. Since they have said make I sign o. I don sign say they don pay. Okay, give me the money. They say that I will go to court. That pay because of H and the K only. It's okay, sorry, sorry. This one be H, the last. The other name dey K, last. Enoch, Enoch. They say I should go to court to bring the court affidavit before they will give me my money. It's not like They carry MTN card give me o. Say make I sign. I sign. But I never sign. Sorry, eh? But they send me where they send me. Be strong, I like you. If you comot here now, that money they don chop am. Leave this door. Nobody dey come out when they go inside. Una leave this door. I like. Una leave this door. Dem dey very heartless set of people. You go reach everybody. You go reach there. Even if say take 20 years, dem go still die. One day, you go still reach there. Dem go still dey for that chair die. They are wicked. No, see. Be a woman. You people will sue them so that they will not. Sue them. Make dem know all of them wey dey inside. Yes, that's all you do. All of them wey dey inside here. Their negligence killed your father. Never. Endure. No, petrol na nose. That money. You people will petrol your nose, your money. For your money. And it's only your father's signature. They will bring that money without signature. They're very wicked. They will pay your money. No, they will pay you. It's as simple as that. This guy gave his money o. That guy They will money. He came on. Only to just from there come to motor and snap person. Let them just capture him. So, wey go die without people finding their dead body? For what? They don lock am. They don kill person. They don kill person. They don lock am. They don kill person. They don lock am. Police. Yeah, they don lock am. The boy dey even try sef. Na me, I no well. He's strong. He just lost his father. He's a man. Like, he's very strong. Yeah, he's very strong. He's very strong. Go and get that money. Even after, even take it to the mortuary, there is no money. There is no money in the mortuary. There's no money. Now, is it not the money that is in his account that he used to? It's okay, sorry. The man was vomiting o. Me, I thought it's an ordinary sickness. Eat am very well. From vomiting, if you break am. Yeah, this thing, phone started. dey coming out from his mouth. Before you know, he just died. Meanwhile, his money is in account. The money that he used to save his life is in account. People are very wicked. This life, eh? The after now. It's your video. You're the one that killed him. Yes, it's your bank that killed him. It's your bank that killed him. Please talk to me. The worst bank so far in this. It's FCMB. Yes. It's FCMB. That's the worst bank so far. The worst bank so far in this world is FCMB. I have FCMB account. I know what it is to me. Very careless set of people. FCMB is the worst bank. Let me give you the details. Please go ahead. Last year. Okay, that's not so. Last week. Yes. Then they attack that character. Okay. Now we now bring the man for more than 3 hours. More than 3 hours. I say more than 3 hours. Listen to me. We are here. They know bank is not in court. Bank court is not in section. Yeah, that's true. Court. After they, when they come the second time, after the first time, they come the second time. They see the man who was vomiting foam. The man agree that they will give us 60,000 naira. How much? 60,000 naira. Okay. Now I have to call the boy. By the time the boy get to this place, the man is already dead. The man is dead. Money inside the bank. How money, oh? Inside FCMB account. The person talking is the driver that is taking them around since on Friday. That's the person online. That's the person live. This is the driver that has been taking them around. Now the beneficiary of the account, the owner of the account, is dead, lying dead. He has money in his account. This man is the owner of this car. The man lying down there is the owner of this car. I'm just a driver from the same village. They deprive this man from his life. He's from Ililema. Okay, Calabar. Asari Dokubo local government area. This is wickedness from FCMB. Withdraw money to go the school. Why? Your own money, your own money wey you suffer. I no fit open account. That no sense, man. Dem no say court don dey in session. Before they go to go bring out everybody, man. Calm down. No, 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 man chop the money. When I do process, process, the man don chop the money. Una chop the man. Man don die. When I do process, process. Release money, make this man carry father go hospital. You owe money. You owe money, oh. You owe money. The man own money, oh. The man die for him own money. For him own money again. No come follow me. You owe money again. You want to say, you know, you want to say, the man carry pikin come, oh. The man carry pikin come. The man carry pikin come. They say, make they come inside. Come inside. I don't get man come inside. This man get caught. They no say court no in session. Post it on the air. No, no, no.